Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 22. Babae, paiturayan kayo kadagiti asawa yo. Akas iti panangituray, ti apo kada kayo. Papagayam, intay dengken ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Naladaw ka manan, pare. Amumatan. Siguro, inapa na ka manan ni kumarian niya. Wan nga rod pare. Binigbigat nakmanan. Unay mo tanday tang asawam. Agan ano saklatan ah. Ay kat no siyak tisi ka, pare. Panawa mo, manangimon lang aro din, naglaing pa'y nga umapa. Anyamot tinday ta company driver tayo. Apay aya. Kasla saan namang mangan? Ah, Kasla ka na yun, anabambanog. ay kat pasinsyaan tayon, takanayon niya apaan ni misis na. Ay, narigat ti kasta a driver. No ngay agtuglap kabayatan ti pa nag-drive na. Saan ba't siguro ang mapasamak na ita? Anwan aya ti asawa na ngamin. Ay, di ulang amaw, ti panagtutuok na itasawa na. Jeswel Dom. Anyamatan bakit? Iso adagos ti damagan. Hoy, amado. Naibuson ti bagas tayo. Awanan balunan dagiti ubing iji eskwela. Iso asan kan nagreklamo. Agrekreklamo kaya mait. Iyawat mo ket din. Tay nakpay bayadan di utang ko dita kantina. Oh, dayta. Nay, kurang mo. Dinaklokwan, amado. Amok ti sweldom arumbang nga iyawat mo kanyak. Allowance ko kumamad ginabati ah. Apay nga galawans ka pailaang. Di kamot nga ron makasungbat. Mangmangan kamot dito'y balay. Kasapulam ka di pailaang ti allowance. Adamot motor mo apagluganam nga gawid. Anya ti aramidam dito'y palingke, bayaw. Ay, umayak makitsyenda ipag. Anyamot ni Nelia. Si kapay mo ti pagpalingkian na. Amumatan di kabsat mo. Apay anak kutong ka. Awanan di sigod abutsyog mo. Gagangay nan sa tilomakay. Ay, kasta yan. Wano nagsakit ka. Saan ipag? Apay ngay nga roda nagrapis ka mo ton. Baybayan na kan samot ti asawam. Ay, saan ama balinday ta? Bayaw. Manong amado, Apay ading. pudno ka di, anaungat ni misis mo. Manangimon pa'y ka no. Ay, numero 1 ah. Ay, unay mo't daytan. Imbag man no as asikaswan na ka. Saan nga rod? Ay, nagmalas ka matan anadan iti kasta klasit asawa, manong. Alain na pa'y ta amin na sweldo ka. Isang awan na pulos ti mabati kanyak. Ay, kaasi ka mo. Isa pasensyaan da ko man. No, kasya maladawak. Tasyak pa nga ti mga sikaso kadagiti agis eskwela nga anak mi. Ay, isumot lagayam Nakadanon tan dito'y papanantading. Wen gayam. O sige, tabo mabaak pa eh. Urayan na kun dito'y ha, manong amado. Apay narabyan ka. Pinag-overtime na kami ti boss ko. Ulbod! Anya? Tikunam, napan ka nag-chicks. Si kamot bakit? Alalaam ti amin na kwartak. Ita, ibagam anapanak nag-checks. Kastamot ti aramid mo. Saan ka di? Ayunay kan. Mabisbisinak bakit? Nabanbanugak pa eh. Kastapay ti isabat mo kanyak. Awanan tinabati amakan. Anya? Agluto ka, no da malutom dita. Iturog ko man lang ang tibisin ko. Ha! Sadot ka talaga! Isungawan progreso ti biyag mo, takasta ka! Apay akasta day ta asawam. Di nakapay amo akaasyan. Huwag nga ron nanang. No kastamot laeng adin akas asikaswan. Agawid ka laengan dito'y balay. Ta dito'y nawadwad ti kanum. Saan mo ta mabalin nanang tada pamilyak? Ay na anak ko,
Awan serbina ng asawa ka. Tabaybayan na kamot. Baybayan yun, nanang. Umingar kamot ngamin na. Sungbatam sagpaminsan. Ay nananang, jak kayat ti gulo. Kat baybayam kadilatan abad-debad kan na ti kinataom. Sikat ti lalaki. Sikat ti padre di pamilya. Sikat ti rumbeng amasurot saan kat nga iso. Baybayan yun, nanang. Mala, mangan ka nga rudang. Agbusog ka. Oy, Nelia, an-anwam nila kay mo. Ne, apay aya. Kumot-kutong mo't. Basol ko manan no kumot-kutong. Di mon samot ngamin as asikaswon. Na, anya ay klase ti panangasikaso ti kayat yung aramidak. Subwak, kasjay? Saan mat akas ta? Talagamot na kumutong Didak man pabasulan. Hoy, Amado! Bumaon ka dita! Aldawan! Bakit? Madmadi ti bagik. Simro manan ati sadot mo. Malamlaminak pa yung arot. Bumangon ka kit di dita, tawan ka ng dagiti anak mo. Nudi kag trabaho, matay kami itibisin. Sige, mabitlan. Ay, Maiturod mo, matay dagiti anak mo itibisin? Anya klase ka nga ama. di kag danag, tagtrabaho ak bakit? Naglaing ka ngagpambar. Kabaulam mo ti bumangon. Agin sasakit ka. Ne. Apa nga pare? Nagpusyaw ka matan. Pare, Ay sos, madinsamot ti marikrik nam. talaga madi pare. Pinilit ko lang ti sumrag. Ay kat naglangan ka kumana. Apanak ni misis ko naramitak dayta. Ay sos, sobramot ta sawam. Medyo maulawak nga rod pa. Ay, di mo pilitan, di mo kabailan. Ay, nakarkaroon nagsakit ka. Oh, apay nagsapa ka nagawid? Talaga, jak kabalan bakit? Ay na, naglaing ka talaga nga agartista niya. Nelia. Awanan ti maisaang. Konsensyam, numabisinan kami a pamilyam. Pinagawid gayam ni boss ni Manong Amado. Kasano kat nagpusyaw, mate. Ay, apay ngamin nagpilit pa'y laasimrek. Diyan ka no asawa na. Ay, kaasimot ni Manong Amado. Ay, tulungan tayo kumamay. Ay, katuan Tapat check. Saan mo't laing ngay pa-doktor ni Mrs. na? Sige, agko-contribute tayon. Sige, ibagam ka dagiti daduma kakadwa tayo dito opisina. Nay, da kayo mat nanang. Ayan ti anak ko. Ayan ni ama daw. Nakaidda. At daladakas ama pasamakan ko na. Saan ka mapakawan? Ama daw. Dapadapon ka man anak ko. Ay, Diyos ko, nagngato ti gurigor mo. Ay, itaray ka lang ni hospital. Ay, ti anak ko. Nana? Asino ka, balasan ko. Ay, katarabahwak ni Manong Amado. Kasta ka di balasan ko. Nagko-contribute kami. Atoy, Imbagla ang makatulong ka ni Manong Amado. Ay, agyaman balasan ko. Saan mi nga inyawat ka ni Mrs. na? Taam mo, mito ugali na. Ang mga nudinan tuusaran para ka ni Manong Amado. Huwag nga rod. Nagsingpat nga office mate mi ni Manong Amado, nana. Awan makunami iti kinagagat kan kinaanos na. Isong agsubsubad kami laeng iti kinaimbag na. Oh, apay akus ko silapan nak manang. Anya ti inararamid mo iti asawam. Ha? Adda ka no infeksyon na. Kan kimaro pa iti ulcer na. Manang. Ita ta na ospital. Anya ti makunam. Kabaulan ka di ti konsensyam dayta? Nagsakit ti asawam. Gapo iti kinaalas ti ugalim. Saan ang maala iti sinangitan dayta abanag Nelia? Anya ka ang klase ti asawa. Pare ama daw,
Kumusta ang tirik nam? Nakapsutak pa ilan, pare. Ay katagpaimbag ka pare. Uwan, pare. Tanay, awan ti driver may. Si kalaeng ngamin ti kayat ti kumpanya driver. At dapay nga ta subya ka trabaho. Ay katadda Saan da ka asukatan pare? Taam mo may ti kinaanos ken kinasingpat bao. Agyamanak ka da kayo, pare. Manong Amado, awan anyaman na dayta. Adon din na itulong yung kanya. Basit labanag dayta. Diya ka mo. No kasanwak to, makasubad ka da kayo. Wala, di mo panunutan dayta. Panawan da kan, umay da kan tumanin pasyaran. Ijay ton balayo ti pang pasyaran mi kan ka, Manong Amado. Uwan, tamakarwarak mat siguro dito ospital. Ijay balay nga agpaimbag ni Amado. Ha? Apay, nanang. Mabaybay amlaeng no dito'y balayo. Nanang. Diyak kumakayat nga ibaga da ito'y kan ka. Ngamrumbang amaamuam, adi mo amo nga ipatag ti anak ko. Imbaglakit din tanalasatan na da ito'y asakit na. Dumaw dawat akiti pamakawan ka na kayo, nanang. Ay, sana mabalinday ta. No talaga mo't lang ngay ayatem ti anak ko. Tratwam akas asawa. Amado, lakay. Bakit? Makarwarak ka nun dito ospital ko na ti doktor. Pakawanan na ko, ma. Amo, ado dagiti nagkurang akin ka, kas asawam. Apay nga itala nga na-amiris mo dayta. Amado, Sana balin. Tinapatag ita. Makaawid akon. Agpaimbag akon iji balay. Uwan, ijay ka balay nga agpaimbag. Sa dino ko mga min ay ti pagpaimbag ka sa balay. Kunamot nga min ni nanang mo, nga ijay ka kanubalay da nga agpaimbag. Di nakmat siguro baybayan itan. Bakit? Asawa ka, diyak kaya't ama isagmak ka. Agyaman nakta naka-amiris ka. Wala. Rumwarta nga rin doon dito ospital. Adda obligasyon dagiti agasawa para iti maysa kan maysa. Kang runaan ditoy iti panangipaay iti pamatag. Kan panangaywanda iti tunggal maysa. Papagayam ditan tinagipusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang istasyon. Agyaman kami din kay panagtarabay. Nainbag nga oras kada kayo amo.